buenas tardes. Bueno, acá vamos a dar inicio y le vamos a dar la palabra a los feriantes para que la gente de Salta conozca los productos que se venden en esta feria. Estamos acá con uno de los feriantes y lo bueno que nos vamos a hacer que ella nos comente acerca de su emprendimiento. ¿Qué tal? Buenas tardes, mi nombre es Belén Centeno, tengo un emprendimiento de lo que sería todo venta de accesorios, como pueden observar, de todo un poco, entonces por eso mi local se llama Belén Multirrubro. Estamos ubicados en Barrio Constitución, Las Bancas 864, por ahí les dejo mi WhatsApp, también tenemos todo lo que serían regalos para cumpleaños, sería 3876-199-329. Hola, yo me llamo Jimena Padilla, este es mi emprendimiento, yo vendo todo lo que es ropa todo acá es ropa interior, toalla, acá tengo ropa de hombre, de niño y de dama, tengo todos los talles, así que nos pueden encontrar aquí en la cancha de emergencia, en la feria de emergencia vendría a ser, y mi número de celular será 387-54-54-302. Los esperamos aquí en la cancha de emergencia en la feria. Hola, mi nombre es Anabela, vendo medias, ropa americana, lo que es buzo con capucha, sin capucha, frisaditos ahora, después medias, que es para el mundial, un poco de juguete. Y me dedico a venderlo por WhatsApp y por Face. Mi número, tengo mi Face, que es Anabela López, o tengo mi número de WhatsApp, 3872-12-6641. Buenas, me llamo Brisa Juárez, este es mi emprendimiento de masa dulce, lleva como nombre Pastelería Brisa. Me ubico en el barrio Autódromo, Tocó 35, mi número de contacto 387-518-3118. Hoy venía a participar acá en la feria de emergencia y estoy promocionando mis artículos, esto es lo que yo vendo. Y aparte tengo la pollería, Maggi se llama, y la carnicería en el Mergilo 10 1673. El número de teléfono 387-310-8655. Hola, mi nombre es Carla, este es mi emprendimiento, tenemos ropa de mujer, hombre, todo ropa interior, lo que es medias, ahora para el invierno tenemos gorritos, los buzos, pantalones, también tenemos ropa medio uso, que la mayoría de la gente también busca eso. Ahora nos encontramos en la feria de Floresta, entre Izamendi, tenemos un número de WhatsApp 3874-123-756 para que nos contacten. ¿Nos puede comentar un poquito más de su emprendimiento? Bueno, yo me dedico a hacer las uñas, mi emprendimiento se llama Big-Flor Nails, así me pueden encontrar en Instagram. Hago todo tipo de uñas, soft gel, poligel, construcción de monómero, polímero, hago lo que es acrílicos y bueno, después tenemos todo lo que es ropa también, es un poquito aparte, y después les dejo lo que es el número de teléfono, 387-406-5929. Hola, me llamo Cecilia, mi emprendimiento es de ropa americana, se llama Sisa, indumentaria americana. Me encontré en las redes sociales, en TikTok, y mi WhatsApp es 3875-943-916. También hacemos venta por fardo, así que su consulta no molesta. Lo esperamos. Muchas gracias. Hola, mi emprendimiento es Beité, es emprendimiento de mi hermana y mío también. Vendemos cosas dulces para maicenitas, pastafloras, budines, también bizcochuelos por porciones, también bizcochuelos enteros, galletas. Todo lo hacemos nosotras, todo es casero, los bizcochuelos también son caseros. También hacemos envíos para eventos. Pueden buscarnos por Brisa Ríos, DF, es mi Face. Y eso, los invito a que pasen a ver y que prueben nuestras cosas ricas. Buenas, hola, bueno, mi emprendimiento se llama Mundo Rapidita. Se inició con sorteos de rapiditas por bingo, de WhatsApp. Bueno, es todo lo que es indumentaria, tenemos perfumería, bazar, golosinas y también algo de juguetería. En mis redes sociales
sociales pueden encontrarme como Jessy Ríos y mi número de WhatsApp para unirme al grupo de WhatsApp de La Rapidita es 3872-513-574. Y vendemos ropa americana para niños, para bebé, para grande, tenemos calzados también, botas, zapatillas, ¿qué más? Jean para mujeres, calzas, tenés suéter, todo americano. No, el número WhatsApp 226-88-59. Soy Jessica Maya, mi emprendimiento es la perfumería. Soy del grupo Laomi, soy líder empresaria, hago ingreso de chicas si quieren ingresar y vender los productos y obtener buenas ganancias. Las ganancias son del 50%, pueden ingresar mujeres y hombres. Les dejo mi número de teléfono 3874-849475. Soy Jessica. Hoy vinimos acá a Floresta, el microemprendimiento que comenzamos hace 6 meses. De por sí traemos diferentes cosas, todo lo que está de moda, lo que traen los chinos, estantes para baño, estantes plegables, zafiro. Nosotros trabajamos siempre por encargo, ¿sí? Nos ubicamos en la Raúl Gigante 560, Barrio Autódromo. El Facebook es... ¿cuál es el Facebook? Acá más o menos tenemos lo que vendemos, ¿sí? Indumentaria femenina, lencería, regalería y juguetería, fragancia, cosméticos, billutería, accesorios. Y estamos en la Raúl Gigante 560. Y estamos en la dirección es Monyu-U25, ¿sí? Más o menos ahí me firman, ahí está el número de teléfono. Y como digo, siempre pueden hacer su encargo, decirnos cuánto sale, nosotros averiguamos y lo traemos al producto. Bueno, yo por ejemplo estoy haciendo un curso en la Buenos Aires, en la Cooperadora, y estoy aprendiendo a pintar, digamos, pintar en madera, bandejas para desayuno y después tengo cajitas y portacelulares. Después algunos cuadros también estoy aprendiendo a pintar en Villa Floresta. ¿Nos podría comentar un poquito más de la bolsita esta que está de Floresta que la vemos acá? Esa la hizo la suegra de mi cuñada. La hizo esa para venderla ahora, digamos. Es un buen diseño, la verdad, agradezco mucho. Buenas tardes, mi nombre es Jimena y mi emprendimiento se llama Isabela Indumentaria. Vendo todo lo que es gorrito, cuellito, todo barato, de 2.000 pesos en adelante. También vendo todo lo que es maní con cáscara de 1.000 pesos, agua gaseosa. Después tengo todo lo que es gorrito de 5.000 pesos, todo para los chicos, todo frisadito. Y bueno, vendo todo ropa de bebé, ropa de temporada. Vendo en todas las ferias, de domingo a domingo vendo todas las ferias. Y mi teléfono es 3876-851131 y mi Facebook es Jimena Soledad López. Cualquier cosa me pueden contactar. Muchas gracias. Un poco más de su emprendimiento. Bueno, yo vendo a Modil. Bueno, yo soy de la zona de Floresta y bueno, yo la primera vez que vengo a vender acá. Así que, y bueno, yo me llamo Rebeca y este es mi número de celular. 387. Sí, está al revés. Ese es mi número. Su número de WhatsApp es 387-4072-242. Somos Francesca Novedades. Tenemos de todo, artículos importados, de todo un poco y artículos nacionales. Tenemos cosas de 2.000 y de 1.000 pesos. Nos pueden encontrar en Avenida Autódromo 271. Y también traemos todo lo que es artículos de limpieza, papel higiénico, jabón líquido, detergente, suavizante. Tenemos combo, nos pueden encontrar en TikTok como Francesca Novedades y nuestro número de teléfono es 387-4651-890. Comenta un poco más de su emprendimiento. Nuestro emprendimiento se basa en hacer flores de limpiapipas o golosinas, o son personalizados básicamente y nos pueden encontrar en las redes sociales como Bloom
vender mazamorra, ensalada de fruta, leche, mañana, pochoclo. ¿Algún número de celular? Hola, mi emprendimiento se llama G&D y vendemos maquillajes, billutería, termos, vasos, variados. ¿Algún número de contacto? Sí, 387-220-97-66. Muchas gracias. ¿Nos podría comentar un poco más de su emprendimiento? Sí, y bueno, nosotros todo lo que vendemos es elaborado, ¿no? Como sea, acá tenemos lo que es garrapiñadas, que hacemos en una paila de bronce, ya lo hicimos probar, es muy riquísimo. Después tenemos maicena, pasta flora también que lo elaboramos nosotros, bizcochuelo, que eso es ya ahora para la merienda. Y después también hacemos, como verán allá, empanada hecha con los discos caseros, empanada de pollo, de carne, las pizzas también es masa casera, las hamburguesas también las elaboramos nosotros, las milanesas también, el pan de la hamburguesa también. Y bueno, con respecto a lo que es la primera feria, nosotros estamos muy agradecidos porque creemos que para ser la primera vez fue un éxito, porque no solo estamos acá, nosotros somos feriantes que recorremos muchos barrios por la situación que está atravesando el país en este momento, y la verdad que yo felicito a los chicos de acá de Floresta, de que nos den la posibilidad de poder venir, mostrar nuestro producto, emprender y llevar un pesito a la casa. Y bueno, mi teléfono es 3874-535-530. Muchas gracias. Y bueno, me olvidé de decir lo importante. Nuestros productos son artesanales y regionales y se llama Rico Sabor. Muchas gracias. ¿Su emprendimiento? Hola, buenas tardes. Sí, mi emprendimiento nos dedicamos a la venta de super pancho, piseta, y bueno, mi hermanita está vendiendo donas así con nosotros. En el local nos encontramos en Juana Manuela Gorriti, 1815. Bueno, nos pueden llamar al número 387-5793-305. ¿Es su emprendimiento? Sí, mi emprendimiento se llama El Bodoque. Vendemos lo que es salchipapas, papuchas y pancho. Recién estamos comenzando en un nuevo emprendimiento que tenemos conmigo y mi marido, gracias a la feria que están haciendo acá en el barrio. Bueno, les dejo mi número por cualquier cosa, 387-2211-437. ¿Podría comentar un poco más de su emprendimiento? Sí, nosotros hacemos milanesa económica, obviamente tenga algo para poder compartir, que por ahí veo que la plata no alcanza, entonces largamos algo económico para que la gente pueda consumir. Nuestro número de teléfono, si por ahí alguien gusta probar, 387-5828-699. Muchas gracias. ¿Nos podría comentar un poco más de su emprendimiento? Sí, yo vendo de todo un poco, ropa interior, artículos de temporada y herramientas. Y bueno, algunas cosas medio uso también. También traigo cosas por encargo y bueno, tengo mi WhatsApp si quieren. 387 44 92 999. Okay, muchas gracias. Agradecemos a todos los emprendedores y colaboradores por su compromiso con el barrio.